Molo, wamkelekile. Apha sine-function engu-f ka-x olingene no-x thabatha u-1 onyuswe ngesibini, kuloo nto sithabatha u-2. Idomain ke apha inyanzelwe ukuba amaxabiso ka-x abe mancinci kunokanye alingane no-1. Apha kwisazobe sethu sinenxalenye yeparabola. Le nto le inyanzelwe, constrained ngesilungu, ukwenza uba ingabi yiparabola epheleleyo. Sizothi phambili ke sicinge isizathu saloo nto leyo. Kodwa ke masizameni ukuguqula le function le. U-f ka-x uyafana no-y, ke kuyalandela ke ukuba sibekwazi ubhala u-y olingene no-x thabatha u-1, loo nto inyuswe ngesibini thabatha u-2. Kula maxabiso ka-x angaphantsi okanye alingene no-1. Ke ngoku sisombulule u-y. Singangenisa ixabiso lika-x ukwenza uba sifumane ixabiso lika-y. Kodwa thina ke sifuna usombulula u-x ukwenza uba sibekwazi ukungenisa amaxabiso ka-y ukwenza uba sikhuphe ixabiso lika-x. Ukuyenza loo nto iza kuyiguqula le nto ibibhalwe ekuqaleni. Ke kuzomela ke sinyanzele ngenye indlela le function le. Ke siyayibona into yoba le graph yethu iqala apha kulo mgca lo ume ngqo kule ndawo apha khona ixabiso ngu-negative 2. Ke amaxabiso azoqala kule ndawo apha khona u-y ulingene nokanye mkhulu ngakuno-negative 2. Ke sizoyinyanzela ngolaa hlobo ke i-function yethu. Ke sizozama ufumana u-x eyedwa kwelinye icala, ke sizokongeza u-2 kuwo amacala amabini, sizofumana u-y odityaniswe no-2 olingene no-x thabatha u-1, loo nto leyo inyuswe ngesibini. Ngoku na akucacanga uba sinyanzela ngeyiphi indlela le function le, kodwa ke sizawuthi ke siqaleni ngoku ukusebenzisa esina isinyanzeliso sika-y. Kodwa singaveske sibekeni phakathi kwi-brackets isinyanzeliso sika-x esithi uba sinyanzela kula maxabiso aka-x angaphantsi okanye alingene no-1. Ngoku sisasombulula u-x. Mhlawumbi ke ungafuna wena ukufaka ona amacala amabini kwi-square root ukwenza uba sisuse ibracket elinyuswe ngesibini apha ngasekunene kweli cala lika-x. Ilungile loo nto, qha kumele siyenze into enye phambi uba siyenze loo nto leyo. Andithi kweli cala lingasekunene sifuna ngokulandelayo ukufumana u-x thabatha u-1 qha. Masizibuze ke ngokuba lo x thabatha u-1 upositive okanye unegative. Njengokuba ke sinyanzele amaxabiso ka-x uba abe mancinci okanye afane no-1. Ngenxa yaloo nto ke le nto engaphakathi kwi-bracket izoba i-negative, kuba mhlawumbi xa u-x engu-1 le nto engaphakathi kwi-bracket izoba ingu-0, okanye xa ingaphantsi ku-1 izoba ingaphantsi kulo 0 lo, ibe yinto e-negative. Mhlawumbi ke masiqiniseke sithi mhlawumbi uba bendizothatha u-negative 3 ndinyuse ngesibini loo nto leyo, bendizawufumana u-9. Ngoku xa sizothatha i-square root sika-9, xa sizothatha i-square root sika-9, ngoku injongo yethu yinto yokubuyela ku-negative 3. Ngoku na ke njengokuba sifuna ukubuyela ku-negative 3, masiqaphele into yokuba xa sizothatha le nto engasekunene okanye le nto ngasekhohlo siyifake kwi-square root e-positive, sizofumana u-3 no-3, oo-3 aba-positive ke ngoku. Loo nto ayifezekisi injongo yethu. Kuzomela ke sifake ezi nto u-negative 3 onyuswe ngesibini okanye u-9 kwi-negative square root ukwenza uba sifumane laa negative 3. Ke apha kulo mbuzo wethu kuzomele sithathe i-negative square root samacala amabini. Asizusebenzisa i-square root nje, sizosebenzisa i-square root e-negative ukususa le bracket enyuswe ngesibini. Ngenxa yale nto esisanda ukuyithetha apha ezantsi. Ke ngoku sizothatha i-negative square root ka-y plus 2, loo nto ilingene ne-negative square root, negative square root ka-x thabatha 1, loo nto leyo inyuswa ngesibini. Kula maxabiso ka-y angaphezu okanye alingene no-negative 2, nala maxabiso ka-x angaphantsi okanye alingene no-1. Ke ngoku masichaze kakuhle le nto. Sizawuthatha i-negative square root ka-y odityaniswe no-2, loo nto ilingene ne i-negative square root ka-x thabatha u-1 onyuswe ngesibini, izosinika u-x thabatha u-1, ngenxa yalaa nto besithethe phaa ezantsi. U-x thabatha u-1 onyuswe ngesibini izosinika into e-positive, njengoba ebeyinto e-negative. Ngoku sayifaka kwi-square root e-negative ukwenza uba sibuyele kuloo nto e-negative, njengoba besibonile apha phezulu uba le nto engaphakathi kwi-brackets izoba i-negative ngenxa yale nto, ngenxa yale ndlela besimnyanzele ngaye u-x, amaxabiso ka-x. Ke ngoku loo nto kula maxabiso ka-y angaphezu okanye alingene no-negative 2. Ke ngoku ngokulandelayo sizokongeza u-1 kuwamacala amabini, sifumane u-negative square roots ka-y odityaniswe no-2. Loo nto sizoyidibanisa no-1, loo nto ilingene no-x kula maxabiso ka-y angaphezu okanye alingene no-negative 2. Ke ngoku u-x ulingene ne-negative square root ka-y odityaniswe no-2 odityaniswe no-1 kula maxabiso ka-y angaphezu okanye alingene no-negative 2. Ke u-f onyuswe nge-minus 1 ka-y iyafana no-x. Ke loo nto ke izawusinika u-f okanye i-function eguqulekileyo ka-y ilingene ne-negative square root ka-y odityaniswe no-2 odityaniswe no-1 kula maxabiso ka-y amkhulu ngakuno okanye alingene no-negative 2. Yidomain yethu ke ngoku leyo, njengoba siguqulile le nto. Idomain yethu ekuqaleni ibingu-x, amaxabiso ka-x angaphantsi okanye alingene no-1. Idomain yethu ke ngoku le nto. Ngoku kuyo yonke indawo sizotshintsha u-x ngo-y. Ke i-function eguqulekileyo ka-x ilingene no-negative square root ka-x odityaniswe no-2, loo nto idityaniswe no-1 kula maxabiso ka-x angaphezu okanye alingene no-negative 2. Xa sizoqala ngokungenisa u-negative 2 kule ndawo ka-x, sizobona uba sizoba no-0 kwi-square root sethu, sifumane u-1. Ke loo nto izosibeka kwelinye ilungu elingu-negative 2, 1. Uba ke besingenise u-negative 1 apha kule ndawo ka-x, besizofumana u-negative 1 kule ndawo ye-square root. Loo nto xa sidibanisa no-1 sizofumana u-0. Loo nto izosibeka kwelina ilungu lika-negative 1, 0. Xa sizongenisa u-2 kule ndawo ka-0 mhlawumbi, besizofumana u-4 phantsi kwe-square root, sizofumana i-square root, i-square root saloo nto ngu-2, sizoba no-negative 2 ke kuloo nto. Kuloo nto sizokongeza u-1, ke loo nto izosibeka kule ndawo ka-2 negative 1. Isazobe sethu ke inoba siza kuba nje. Njengokuba sibona ke ngoku futhi, esina isazobe sesibini sesina isazobe sokuqala esithelekelwe kulo mgcalo obizwa ngu-y is equal to x, ngesilungu u-y olingene no-x. Ke esina isazobe le ingxalenye yeparabola sithelekele kulo mgcalo ongu-y olingene no-x, safumana isazobe sesibini, i-function eguqulekileyo. Ke i-function eguqulekileyo ifunyanwa ngolwa hlobo. Landela lo mthetho lo.